Hi! Join me in this acting challenge. Enero, Pebrero, the calendar song. Enero, Pebrero, Marzo, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi-lubi. Enero, Pebrero, Marzo, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi-lubi. Enero, Pebrero, Marzo, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi-lubi. Enero, Pebrero, Marzo, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi-lubi. Enero, Pebrero, Marzo, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi-lubi. Enero, Pebrero, Marzo, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi-lubi. Enero, Pebrero, Marzo, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi-lubi. So there you have it. I hope you enjoyed this. Bye.